A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah sampaikan kita hampir-hampir di penghujung daripada bulan Rajab. Doa kita, ya Allah berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban, dan sampaikan hingga ke bulan suci Ramadan. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda di bulan mulia inilah baginda di Isra dan di Mi'rajkan. Isra diperjalankan pada malam hari, kemudian Mi'raj naik ke langit sampai menembus langit yang ketujuh sehingga sampai ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha itu, sidrah itulah sebuah pokok pohon besar di penghujung daripada alam. Disitulah Rasulullah SAW bermukalamah, berbicara, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah daripada mengambil tempat, arah dan jihad. Jemaah salat subuh surah An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk mukadimah, kita sambung sedikit mengambil keberkahan daripada perjalanan suci baginda Rasulullah SAW di malam Isra dan Mi'raj. Orang-orang bertanya, dan pendapat kalau kita melihat dan kita membaca di buku-buku tentang perjalanan Isra dan Mi'raj Rasulullah SAW, kita akan temukan beberapa versi ataupun sudut pandang daripada para penulis yang menulis tentang perjalanan baginda ketika Isra dan Mi'raj. Untuk pengetahuan kita bahwa perjalanan Isra dan Mi'raj ini adalah satu perjalanan yang tidak dapat dipikirkan ataupun secara akal kita tidak mampu untuk menerima secara, artinya akal kita coba untuk ilmiahkan, itu akal kita tidak mampu. Maka itu Allah Subhanahu wa ta'ala selain memberikan akal kepada kita, dengan iman kita percayai. Maka kalau kita temukan ada tulisan yang mengatakan bahwa Nabi SAW diperjalankan ketika Isra Mi'raj itu hanya dengan ruh sahaja. Kalau dengan ruh sahaja itu berarti seperti mimpi. Sementara perkataan atau firman Allah dalam Al-Quran dengan bahasa asra bi 'abdihi lailan itu merujuk kepada ruh dan jasad dan ruh secara keseluruhan. Kemudian bukti yang kedua, ketika Nabi memimpin salat para anbiya wal mursalin sejumlah 124.000 jumlah nabi yang telah diutus oleh Allah, Nabi menjadi imam di Masjidil Aqsa. Jadi kalau Nabi memimpin, misalkan Nabi dengan ruh, kemudian para anbiya dengan ruh, maka secara ilmiahnya, secara akal tidak dapat diterima.
Kalau katakan nabi dengan ruh dan jasad, kemudian para anbiya itu ruh saja. Nah, jadi roh kita tahu keadaan roh. Dia tidak dapat disentuh, dia tidak dapat dilihat. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, Dr. Said Ramadan Al-Buti menyebutkan ada penulis-penulis di dalam penulis Islam tapi terpengaruh dengan pemikiran ataupun cara pandang penulis-penulis barat, sehingga beliau mengatakan bahwa penulis-penulis barat mereka berusaha untuk menggali sejarah-sejarah perjalanan seumpama Isra Mi'raj, apa-apa yang terkait dengan kenabian Nabi Muhammad. Tapi manakala mereka berjumpa dengan satu keadaan yang akal tak boleh diterima, maka mereka katakan ini tidak makul, tak ilmiah, tak dapat diterima. Sedangkan hadis-hadis yang menyatakan perkara-perkara tersebut itu hadisnya sahih, dalilnya kuat, dapat dijadikan hujah. Maka ternyata juga di dalam Islam juga ada penulis-penulis yang mereka bukan dengan dengan bahasa mengkaji secara ilmiah, tetapi lebih kepada seperti kajian barat, ilmiah tetapi meninggalkan apa yang akal kadang-kadang ilmiah tidak mampu untuk membedahnya. Seperti contoh perjalanan Nabi SAW sampai menembus langit dengan tubuh dan badan. Di situ mereka melihat ini dalilnya sahih dalam Sahih Bukhari, Al-Quran sebutkan. Maka mereka tidak mampu membantah. Nah, maka ketika mereka tidak mampu membantah, akan tetapi ketika mereka mengatakan ini tidak ilmiah, maka itu tuan-tuan rahimakumullah, kita terima. Para ulama jumhur mengatakan perjalanan Rasulullah SAW itu dengan ruh dan jasad, bukan mimpi, bukan hanya ruh sahaja. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sepulang daripada berjumpa dengan Allah, mendapat hadiah oleh-oleh salat fardu 50 waktu asalnya. Di situ kita melihat Nabiullah Ibrahim di langit yang ke-7, Nabiullah Musa di langit yang ke-6. Setelah turun daripada Sidratil Muntaha, beliau melepasi langit yang ke-7. Di situ Nabiullah Ibrahim. Nabi Ibrahim tidak bertanya, tidak menanyakan apa. Mana kalau bertanya pun tidak ada pertanyaan kata patah balik untuk minta keringanan, tidak. Manakala jumpa dengan Nabiullah Musa, kata Nabi Musa, Muhammad, umat aku umat yang hebat, kuat. Saya dah coba, dah try, mereka tak mampu. Apakan lagi umat kamu yang kecil-kecil, yang lemah, usia tak sampai ratusan tahun, kadang ratusan tahun, jarang minta keringanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi Muhammad pun naik, minta keringanan turun 10, minta masih kurang lagi sampailah menjadi 5. Di sini yang perlu secara hakikat perlu kita mengingat, Allah telah tetapkan dalam takdirnya bahwa salat ini 5 waktu. Tetapi Nabi Muhammad ketika diberikan oleh Allah 50 waktu, Nabi Muhammad adalah seorang nabi kekasih Allah yang sangat pemalu. Karena malunya baginda tidak terpikir untuk nak meminta keringanan, sehinggalah berjumpa dengan Nabi Musa. Nabi Musa meminta untuk minta kurangkan. Sebenarnya kalau kita melihat hakikatnya di sini adalah bahwa Allah hendak berbicara melalui lidah Nabi Allah Musa, sehingga Nabi Muhammad mendapatkan keringanan. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, jasa Nabiullah Musa kita kenang sampai bila-bila. Selama dunia ini masih ada, kita masih hidup, tentang solat 5 waktu yang kita kerjakan. Kalau kita melihat betul adanya
pemikiran ataupun agakan daripada Nabiullah Musa bahwa umatmu tak sanggup. Bukan kita katakan tak sanggup, sebenarnya bukti yang menyatakan ramai di antara kita, masih ramai di lingkungan kita yang belum mampu untuk mendirikan salat 5 waktu secara sempurna. Kadang-kadang waktu kita tanya kepada masyarakat kita, apalagi yang kerjanya kerja berat, mohon maaf dengan bahasa mereka, saya pernah duduk di 2 tahun, saya duduk dengan tukang yang bekerja dulu di Indonesia. Itu kalau bekerja memang daripada start kerja hanya rehat makan, orang azan dia rehat makan, sambung balik terus sampai. Tapi alhamdulillah setelah 2 tahun saya berkumpul, saya duduk di situ. Jadi dekat-dekat sebelum saya pindah tu, mula dah dia solat. Karena sering di surat kita buka pentingnya solat, ya. Memang sengaja kita nak perdengarkan secara tidak langsung, kita duduk bersama nak bagi tahu, agak segan dan malu. Jadi melalui secara umum kita bagi tahu pentingnya solat, macam mana kehebatan solat dan seumpamanya. Alhamdulillah mula solat 1 waktu. Subuh tak, zuhur, asar dia penat agaknya, maghrib isya. Mula asalnya zuhur, lepas tu maghrib isya, lepas tu subuh. Alhamdulillah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan dengan adanya ataupun masih kita mengingat sejarah perjalanan Isra Mi'raj ini mampu menguatkan keimanan kita kepada Allah, betapa hebatnya solat 5 waktu. Maka itu dalam kisah diceritakan hadis qudsi riwayat Imam Al-Hakim. Hadis ini juga disahihkan oleh Imam At-Tirmizi. Sanadnya sahih, sanad sahih Muslim. Syaratnya, sanad-sanadnya mengikut syarat Imam Muslim. Sebuah hadis di hari akhirat, hadis qudsi, seorang lelaki dipertemukan dengan ayahnya. Maka kata anak tadi berkata kepada ayahnya, "Ayah, apa pandangan ayah terkait dengan saya sebagai anak ayah?" Kata ayahnya dengan jujur menjawab, "Kamu anak yang baik." Kalau macam tu, ayah jom ikut saya, pegang kain saya, jumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayahnya bermasalah. Setelah jumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Allah tengah menyidang di mahkamah Allah. Seluruh makhluk Allah tengah mahkamah Allah yang masuk neraka, masuk. Allah nampak saja hamba tadi. Kata Allah, "Wahai hamba, sila masuk daripada pintu mana saja yang kamu mau." Berarti anaknya hebat. Sampai dia mendapat anugerah, dia tak masuk dalam penghisaban, sebab Allah suruh direct masuk. Kata hamba tadi, "Ya Allah, saya bersama ayah saya. Saya bersama ayah saya." Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, setelah si anak tadi mengaku ini ayah saya, maka Allah Subhanahu wa ta'ala merubah ayah si anak tadi itu menjadi seekor binatang buas. Tak disebutkan di situ tu apakah singa, apakah harimau, yang jelas tu seperti anjing buas dan serigala. Kemudian Allah campakkan serigala tadi itu yang daripada ayah si anak tadi itu ke dalam neraka. Allah tanya, "Ini ke ayah kamu?" Kata si anak, "Tidak ya Allah." Jadi tuan-tuan rahimakumullah, kita nak menyimpulkan ada masalah apa dengan orang tua ini. Ternyata punya selidik, di antaranya adalah, ada yang ulama mengatakan ini di antaranya adalah seorang tua yang na'udzubillah min zalik, kafir ketika hidupnya. Sebab kalau dimasukkan, walaupun dia orang tua tadi itu kafir, seorang anak tentu tidak tergama untuk
mengatakan ini ayah aku. Tapi manakala Allah rubah menjadi binatang buas, maka Allah tanya, iya ke ayah kamu nih? Maka kata dia pun lari, bukan ya Allah. Ini adalah salah satu daripada balasan orang yang diantaranya yang meninggalkan sholat. Na'udzubillahi min dzalik. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, kita jaga sholat fardu 5 waktu dengan kitab Syama'il Muhammadiyah. Hadis yang keempat, Sina Al-Barra bin Azib berkata, "Ma ra'aitu min dhilimmatin fi hullatin hamra'a ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lahu sya'run yadribu mankibaihi ba'ida aw bu'aida bainal mankibain, lam yakunil bil qasir wala bil tawil." Sina Barra bin Azib meriwayatkan, aku tidak pernah melihat orang yang memiliki rambut limah. Rambut limah ini adalah rambut yang mentuh sehingga ke bawah telinga. Jadi telinga kemudian sampai ke bawah, tak sampai menyentuh bahu. Jadi maknanya di antara cuping telinga ini dan bahu. Rambut Rasulullah SAW dengan memakai pakaian yang berwarna merah, lebih tampan daripada Rasulullah SAW. Baginda memiliki rambut yang mencecah kedua-dua belah bahunya. Kedua-dua bahu baginda bidang. Baginda bukan seorang yang rendah dan bukan juga seorang yang terlalu tinggi. Tuan-tuan rahimakumullah, hadis-hadis yang terdapat dalam kitab Syama'il ini, inilah yang dikatakan oleh para ulama dengan istilah hadis. Sifat-sifat berkaitan dengan fisikal Rasulullah SAW, inilah hadis. Ataupun bahasa mudahnya, apa-apa yang disampaikan atau yang kita terima riwayatnya, Nabi sampaikan, atau bentuk daripada sifat Nabi, hidung Nabi, rambut baginda, dan seumpamanya, itu adalah hadis. Kita sering sebut ya hadis, ya sunnah. Kalau yang betul itu adalah setiap sunnah itu hadis, tapi tidak setiap hadis itu sunnah. Kenapa? Sebab kalau sunnah itu menjadi panduan kita mengikutinya. Tapi manakala kita temukan satu riwayat, mungkin riwayat ini tentang Nabi, tetapi kita tidak boleh mengikutinya, maka kata para ulama, inilah hadis. Contohnya rambut Nabi. Rambut Nabi bergelombang. Macam mana kalau kita punya rambut yang tidak bergelombang, rambut lurus? Apakah kita akan ikut Nabi, lepas itu kita pergi ke rubah rambut? Kemudian Nabi punya tinggi itu tinggi yang sederhana, tak terlalu tinggi, tak terlalu pendek. Macam kita yang pendek, menurut saya, nah ikut Nabi tak boleh. Apakah tinggi saya tidak sunnah? Nah, maka para ulama mengatakan hadis itu adalah riwayat yang tidak semestinya menjadi tauladan, menjadi contoh untuk kita ikut. Senang tidak? Contoh mudahnya, Nabi beristri lebih daripada 4, 9, 11 istri baginda. Umat hanya dibenarkan 4 saja. Contoh daripada Sayyidina Ghailan datang ketika memeluk Islam. Sayyidina Ghailan istri dia 10. Ke-10-10-nya ikut memeluk Islam dengan Sayyidina Ghailan. Berarti di zaman jahiliyah Sayyidina Ghailan ini bukan sahabat biasa-biasa. Kalau sampai istri 10, paling tidak disokong, ditunjang oleh kekayaan. Dengan pes juga berarti bukan orang biasa-biasa. Maka ketika datang jumpa Nabi, istri yang ke-10 memeluk Islam. Selepas itu Nabi berkata kepada Ghailan, Sayyidina Ghailan, pilih 4 di antara istrimu, dan yang lain itu ceraikan. Itu berarti kita umat Nabi Muhammad, kalaupun beristri lebih daripada 1, itu hanya sampai 4 sahaja.
Kan Nabi istri lebih daripada 4 sampai 10 11. Nah, inilah yang disebut dengan istilahnya hadis. Cerita, riwayat, tapi kita tidak boleh mengikutinya. Nah, manakala yang kita disuruh mengikutinya menjadi panduan hidup kita, itulah sunnah. Itulah sunnah. Maka di antara ini adalah hadis tentang fisikal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang kelima. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata, "Lam yakunin Nabi sallallahu alaihi wasallam bit-tawil wala bil qasir. Syatnul kaffaini wal qadamaini. Dakhmur ra'si dakhmul karadisi. Tawilul masrubati idza masya takaffa'a yatakaffa'u takaffu'an. Takaffian ka'annama yanhattu min sababin lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu." Rasulullah SAW tidak tinggi dan tidak rendah, sederhana. Telapak tangan dan kaki baginda itu terasa tebal dagingnya. Jadi tangan, kalau bahasa kita tuh kokoh. Telapak kaki, telapak tangan tebal. Tetapi tebal bukan seperti, mohon maaf, kalau kita mungkin pernah dengar macam mana orang asli, orang Dayak. Itu mereka di hutan tak peduli mereka dengan duri, mereka memang tak pakai. Mereka punya kaki itu kalah kasut askar. Tetapi keras. Nah, sementara Rasulullah SAW mempunyai kaki dan tangan tu yang terasa tebal daging, tetapi lembut. Lebih lembut daripada sutra. Kepala baginda itu besar, tulang sendinya besar, bulu yang tumbuh di dada hingga ke pusat baginda itu lebar. Jadi memang tak kurang, tidak ada kekurangan. Susuk tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini juga kita tidak mampu mengikuti. Yang Allah takdirkan ada di antara kita yang memiliki sifat-sifat seperti yang dimiliki oleh sifat tubuh sosok Rasulullah SAW. Alhamdulillah. Yang tidak, kita terima apa yang Allah berikan kepada kita. Apabila baginda berjalan, pergerakan baginda itu condong ke hadapan. Condong itu artinya jalan cepat, menunduk, bukan tegakkan kepala pas tu tengok kanan tengok kiri. Tidak, baginda berjalan cepat, seakan-akan sedang turun ke tempat yang rendah. Ini menunjukkan laju Rasulullah SAW berjalan. Tidak pernah aku melihat orang yang setanding baginda, sama ada sebelum kelahirannya ataupun selepas baginda wafat. Ini daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Banyak hadis-hadis riwayat tentang fisikal Rasulullah SAW ini diriwayatkan oleh pada masa itu bersama dengan Nabi itu adalah sahabat-sahabat yang muda-muda, yang muda belia. Sebab mereka boleh melihat, menatap Rasulullah. Yang kanak-kanak dengan orang tua itu kadang agak segan untuk memandang kepada Rasulullah. Abu Bakar, Sayyidina Umar agak jarang riwayat dan seperti. Tapi kalau kanak-kanak seperti Sayyidina Ali pada masa masih muda, Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, maka mereka detail menyebutkan mata Rasulullah lebar, kemudian menatap, tatap. Ya pada masa masih muda. Keterangan hadis ini bertaraf sahih, dilaporkan oleh Sayyidina Muhammad bin Ismail Imam Al-Bukhari, daripada Abu Nuaim, daripada Al-Mas'udi, daripada Uthman bin Muslim bin Hamus, daripada Nafi bin Jubair, kemudian Jubair bin Mut'im bersumber daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu. Ini berkaitan dengan fisikal tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tajuk yang berikutnya menandakan sifat jalan Rasulullah SAW yang cepat dan pijakan kaki baginda kuat. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib bercerita mengenai sifat Rasulullah SAW
lam yakun Rasulullah SAW bitawil mumaddid ataupun al-mumaggad wala bil qasil al-mutaraddid wa kana rab'atan minal qaum wa lam yakun bil ja'dil qatid wala bis sabti kana ja'dan rajulan wa lam yakun bil mutahham wala bil mukaltam wa kana fi wajhi tadwirun. Rasulullah SAW tidak terlalu tinggi dan tidak pula terlalu rendah. Jadi riwayat Sayyidina Ali bin Abi Thalib banyak terkait dengan bisikan Rasulullah SAW. Baginda bertubuh sederhana dalam kalangan kaumnya. Sederhana dalam kalangan kaum. Kalau kita melihat kan, ya kita orang-orang Asia, ya kita tahu orang Asia macam kita. Jadi kata guru saya bercerita tuh, dulu ketika mereka mengaji di Mesir, beliau bercerita. Jadi bukan nak katakan, mereka tahu Arab, Mesir itu mereka kenal karena orang Asia ni yang mereka ingat tu adalah ingat yang apa tu macam Jet Li yang pandai-pandai kumpul macam tu lah. Jadi walaupun kecil-kecil orang datang daripada Asia ni, mereka tak berani bersih. Mereka ingat tu, ini pandai kumpul. Jadi walaupun Arab kan tinggi-tinggi, besar-besar, apalagi yang daripada Afrika yang kulit agak gelap tu memang mereka tinggi-tinggi besar. Kalau kita tengok tu memang kita. Nah, jadi Rasulullah SAW tubuh baginda tidak tinggi, tidak rendah itu menurut kaum daripada Quraisy Arab. Nah, kalau dibandingkan dengan kita jauh kecil. Jadi tubuh baginda tidak lebih sederhana dalam kalangan kaumnya, rambutnya tidak keriting bergulung, tidak keriting bergulung, keriting yang tak elok dipandang. Jadi dia minta maaf lah. Di Indonesia kan ada heboh tentang dia menamakan dirilah Pulan bin Pulan Kribo. Tapi masalahnya mulut agak masalah sikit. Jadi tuan-tuan rahimakumullah. Jadi kalau ya, kita maklum di dalam dunia ini mesti lawan daripada kebaikan akan selalu tentangan daripada keburukan. Orang-orang bersifat buruk. Cuma bukan itu yang saya nak permasalahkan. Itu adalah rambut, mohon maaf dengan bahasa itu, rambut adalah keribu kan? Rambut keribu, lepas tu untuk menjelek-jelekkan Islam. Sekarang kan tengah viral, kalau tuan-tuan terlihat di Facebook, di YouTube, tengah viral perkataan seorang menteri. Kalau pandangan saya, anda buat macam mana? Itulah ya ceritanya dalam satu wawancara. Mungkin tuan dapat berita. Ini tengah viral nih. Oh, tiap daerah mengamuk. Ya kalau kalimat dia mungkin kita pun pernah rasa dulu tu diisukan tentang penggunaan mikrofon, mic luar. Saya pernah dulu kan kis-kis yang tu kat sini itu. Tapi sini cepat selesai gitu. Di sana agak lambat sikit. Agak lambat redanya. Ini masih ini. Kalau saya melihat itu simple saja. Yang bicara itu menteri agama. Simple, minta maaf. Minta maaf atas ucapan itu, insyaallah. Tapi dia memang ada minta maaf, cuma klarifikasi disebutkan hilah macam-macam. Dia cerita dia dalam satu wawancara. Video agak memang ada dipotong, cuma intinya dia katakan kita tidak melarang penggunaan mikrofon. Silahkan gunakan. Cuma diatur. Okey, ini tak ada masalah. Diatur penggunaannya. Kita ada solat 5 waktu, tiap-tiap waktu 5 waktu. Semua daripada surau dan masjid itu kan bersama-sama serentak azan. Coba kita bayangkan, katanya. Bayangkan yang macam tu. Maaf tuan-tuan. Ya, ini surau. Kita bayangkanlah kalau di antara kita mungkin di Indonesia tu, ni surah An-Nur, Masjid Al-Barakah. Katakan jarak dia Barakah. Tak pernah, kita tak pernah terlalu bising sangat dengan azan. Bahkan non-muslim pun dah biasa. Tapi manakala diangkat, dibicarakan benda ini,
Kemudian beliau perumpamakan satu perumpamaan. Perumpamaannya sebenarnya tahulah maksud beliau itu, sebab beliau kan toleransi. Beliau itu menteri agama, bukan menteri agama Islam saja, tapi menteri seluruh agama. Kan posisinya. Jadi beliau katakan apa? Coba kita bayangkan, itu di ujungnya itu yang buat orang tak puas hati. Katakan kita duduk di satu community non-muslim. Masing-masing mereka tuh belah anjing. Kemudian sama-sama yang sama, anjing-anjing mereka tuh menyalak semuanya. Takkah itu mengganggu kita? Nah, kayak situ yang dipermasalahkan. Berarti akhirnya orang menyimpulkan natijahnya, oh ini teruk nih, menyamakan azan dengan lolongan anjing. Siapa tak mengamuk? Dalam video itu diedit, entahlah siapa yang buat, tapi kesimpulannya tetap kita dapatkan. Carilah perumpamaan lain kan. Itulah yang kita katakan sabukul lisan. Allah nak tunjukkan, nak tegur, ada saja lidah itu tersalah. Oleh karena tersalah, minta maaf, selesai masalah. Klarifikasi, maksud saya tak. Ada yang mengatakan, maksud saya macam ni. Kan kalau kita azan itu, kan setan berlarian, iblis, jin lari. Anjing kan nampak. Maka menggonggonglah mereka. Jadi ada yang mengatakan, terlalu jauh. Nah, dia klarifikasi, ada seperti itu dia buat. Berarti tak betul-betul meminta maaf. Maka tengah kicau sekarang. Ada minta lepas daripada jawatan, copot saja, pecat saja daripada jawatan. Kalau saya melihat, subhanallah, itulah di akhir-akhir zaman ini banyak. Maksud kita sebenarnya simpel sebenarnya. Beliau ya tersalah. Kalau perumpamaan dengan suara yang bukan anjing mungkin tak letup teruk. Bapak macam bayangkan kita semua setiap rumah tuh buka radio besar-besar, terbuka dangdut sama-sama, tak kebisingan misalkan. Mungkin akan itu pun menyamakan. Nah, masalah dia ya masyarakat yang pro dan kontra kepada beliau tuh banyak. Memang ada hal-hal lain sebenarnya. Maka tuan-tuan rahimakumullah, itulah dalam dunia ini kalau kita tidak mendengar, kita tidak memahami kaidah cara kita nak berbicara, siapa pun boleh terkena. Yang mempunyai jawatan tinggi disebut dengan pejabat publik di sana pun boleh terkena seperti itu. Tapi seandainya beliau cepat-cepat meminta maaf kepada umat Islam yang terasa hati dengan ucapan, maksudnya bukan seperti itu, mungkin cepat selesainya. Sempat berjalan sehari, 2 hari baru klarifikasi. Tapi klarifikasi pula macam tak nak mengaku salah. Ini yang menyedianya di mana-mana. Maka tu ada Riau meminta tak boleh masuk, diharamkan masuk. Subhanallah. Ini Menteri Agama. Tuan-tuan rahimakumullah. Pembelanya tadi itu, yaitu diantaranya adalah pulan-pulan tu keribu rambut dia. Disebut diri dia macam tu. Yang jadi masalah itu adalah menyalahkan Islam. Jadi memang betul-betul dia menyalahkan Islam daripada Arab. Islam daripada Arab tidak pernah membawa kedamaian di Indonesia. Dia punya sampai buat statement tu kenyataan bahwa Arab itu tidak ada apa-apa. Betul-betul menghinakan. Kalau tidak ada Ka'bah, Arab tidak ada apa-apa. Subhanallah, mulut Masya Allah. Itu kalau secara mutlak dia katakan seperti itu, boleh membawa kepada murtad. Nabi orang mana? Nabi orang Arab. Nabi orang Arab. Kalau dikatakan bahwa ajaran Islam yang dari Arab itu semuanya terorisme, tengok dulu. Islam datangnya daripada mana? Yang mengajar kita baik dan benar, baik dan buruk itu siapa? Islam. Terus kenapa kita bezakan antara Islam daripada Arab dan di luar Arab? Ya, fakta memang membuktikan bahwa Syria hancur. Kemudian Yaman dengan pergolakan. Kita paham Libya pun isu seperti itu. Karena isu di dalaman sampai menyebabkan Islam jadi masalah. Cuma maksud kita janganlah sampai kita menuduh karena boleh membawa kepada murtad.
menyalahkan orang Arab, menyalahkan Islam daripada Arab, seolah-olah Islam daripada Arab ini bukan Islam betul. Ini masalah. Nah, itu disebutkan tadi itu, rambut dah keribu, hati pun keribu. Na'udzubillah min zalik. Tak sebutkan nama tu. Jadi kita bersabar saja insya-Allah. Dan rambut Nabi tadi tidak juga lurus kaku, melainkan ikal beralun. Ikal beralun, badan baginda tidak gemuk, bentuk wajah baginda tidak bulat tetapi membujur, ya, sebut dengan istilah oval seperti bulat telur lah, lonjong kalau sebut kami sebut tu, tidak bulat seperti bola. Abyadu mashrubun musyarabun ada ajul ainaini ahdabul ashfar jarilul musyasi wal katadi ajradu dhu masrubatin syatnul kaffaini wal qadamain. Kulit baginda putih kemerah-merahan, mata baginda hitam pekat dan bulu mata baginda tu lentik. Memang cantik. Kalau kita bayangkan pun cantik, apalagi kita melihat. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita melihat. Jadi kalau kita dimimpikan oleh Allah berjumpa baik secara manama ataupun yaqazah, kita tengoklah kalau ternyata sifat-sifat yang kita dengar di sini daripada hadis-hadis Nabi itu yang kita nampak, maka itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau lain, na'udzubillah, misalkan kita nampak baginda pakai pakaian putih, bulu mata putih, janggut panjang misalkan, terus bulu mata baginda seperti bulu mata guru-guru kungfu dalam filem Cina misalkan, kita bukan kita ingkari, jangan tak betul ni. Ni tengok, tulang sendi baginda gagah dan kuat, bahu baginda tu bidang bahu tu besar, tegap. Badan bersih daripada bulu dan rambut. Badan baginda bersih daripada bulu dan rambut. Maksudnya kan tadi sebutkan di dada baginda ada bulu. Maksud bulu bagian baginda tanya kat situ. Sementara yang lain, kalaupun ada bulu tu bukan bulu yang seperti na'udzubillah min dzalik, tebal-tebal. Bulu badan biasa, bukan bersih sama sekali. Tetapi baginda memiliki bulu lebat yang memanjang daripada dada sampai ke pusat. Itu tangan macam bulu kita biasa. Telapak tangan dan kaki baginda terasa tebal. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan, pergerakannya kelihatan tegap, itu kakinya diangkat dengan kekuatan seolah-olah baginda sedang turun di lereng yang curam. Apabila baginda berpaling, kedua-dua bahu baginda berpaling serentak. Ini yang boleh kita contoh. Ini hadis tetapi ini sunnah sebenarnya. Kita biasakan, kan kadang-kadang kita nak latih anak. Saya kalau ke rumah tu anak kan sibuk main handphone, main game. Saya latih mereka untuk sekali cakap dengar. Kadang-kadang iya, dia tak buat. Kalau kita, ini anak, mungkin kita ada cucu, kita latih daripada sekarang. Kita nak ajar, kita bagi tahu. Nah, Nabi itu, kalau ada orang panggil, Nabi itu akan menghadap sepenuh badan. Dia akan, kalau dengan berjalan laju macam mana pun, Nabi akan berhenti dan menatap kepada memanggilnya. Abang, kakak, jangan buat macam tu. Kita bagi tahu. Ya, kita sampaikan sifat Rasulullah kepada mereka. Mudah-mudahan harapan kita nanti ketika mereka membesar, mereka mengingat. Dipanggil oleh ayah, mak. Kan kadang anak-anak itu biasa tu, abang, ya, tapi dia terus 2-3 kali baru ingat. Sekali je Abi panggil, Umi panggil sekali je, abang dengar. Menghadap, ya, datang. Jangan ya tapi beringat. Apa tu saya biasakan kalau mereka buat macam tu, memang dah siapkan rotan. Abang dah besar, kakak dah besar, sekali panggil cukup, dengar. Contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita cucu pun ada macam tu juga. Kita latih mereka. Mereka sibuk dengan game, iya, tapi sambil main game kan. Orang kan tu buat tu. Maka tu saya bagi tahu seperti takdir Allah lah. Mungkin tuan yang ke gereja kita kena pecah itu tablet
Game mereka yang pegang. Yang pegang takut Allah mungkin nak kurangkan. Di rumah memang dah ada wifi. Kalau time cuti okey, time belajar okey, mengaji jangan coba usik. Handphone tu. Akhirnya takdir Allah kedua-duanya lesap. Yang bulan pas tu kena pecah tu. Jadi kita tahu, abang, tu tengok Allah nak bagi supaya dia tidak kecil hati. Kalau kita salahkan, gara-gara abang lah, bawa handphone ku, dah bagi tahu, tinggal bawa juga. Jadi kita minta maaf lah untuk nak mendidik anak kan memang macam tu. Kita tak boleh nak salahkan, takut mereka tu kecil hati. Maknanya dia rasa bahawa dia tak pernah ada di hati kita tu, selalu kena salah aja. Pun tak boleh, tak betul juga. Maka itu kata Sina dalam cara mentarbiah anak, Imam As-Suyuti pun tulis kitab, Imam Habibullah Al-Haddad pun tulis kitab. Anak-anak kita yang masih kecil ini memang dia tempat masa yang sekarang tu bermain. Jangan dipaksa mereka itu sesuatu yang belum sampai kepada tahap nak suruh serius. Abang, latih seperti askar. Kata Imam Habib Abdullah yang cara itu kurang tepat. Takut nanti masa mereka bermain atau kecil itu tak kita bagi, dah dewasa masih seperti kanak-kanak. Masa mereka main tapi dibatasi, dikawal, dijaga. Sama dengan kita latih lah. Kalau kita panggil, biasanya kalau sibuk main game, panggil namanya, pulang Muhammad. Ya, Abi lama datang. Ingat, kalau Abi panggil cepat, tinggalkan apapun. Ada apa Abi? Itu kita nak contohkan. Jadi Nabi Muhammad SAW kalau berpaling, maka akan berpaling menghadap kepada orang manggil seluruhnya. Di antara kedua-dua bahu bagi terdapat khataman nubuwah, yaitu tanda kenabian bagi para nabi. Rasulullah SAW seorang manusia yang hatinya paling pemurah. Rasulullah SAW paling berlapang dada, tidak pernah berkeluh kesah atas sikap penyiksaan oleh kaumnya. Baginda adalah orang yang kata-katanya paling jujur, manusia yang perangainya paling lembut dan paling ramah dalam pergaulan. Sesiapa yang melihatnya buat pertama kali ataupun secara tiba-tiba pasti hormat dan segan kepadanya. Sesiapa yang berkenalan dengan baginda tentu mencintainya. Bahkan satu sifat yang mungkin kita agak susah mencontohnya. Nabi kalau dengan sahabat itu, masing-masing sahabat habis jumpa dengan Nabi itu merasa seronok. Kenapa? Saya diperhatikan oleh baginda. Kalau ada 40 orang, 40 sahabat merasa seperti itu. Masya Allah, saya seronok jumpa Nabi. Nabi perhatikan saya. 40 orang merasa seperti itu. Dia tak ada rasa terlalu natap ke sini, tengok sini aja. Tak ada. Semua sahabat. Nah, kalau kita kan, contohlah misalkan dalam urusan anak kita tadi itu, kita sering berbuat seperti itu. Sampai anak kita tu merasa jealous dengan adik-beradik dia. Maka itu di Indonesia lah, maka disebutkan anak tersayang. Saya rasa seperti ini yang kita kan mungkin bahasa intan payung. Kita tak boleh tu. Tak boleh. Kita membuat satu anak kita ni yang paling kita sayang, apalagi adik-adik beradik, itu kesan dia sangat buruk. Itu perlu kita ingat. Kita ada tu anak intan payung. Kalau kita anak semata wayang satu-satunya, luahkan sayang kita sepenuh pada dia. Cuma dia anak kita. Tapi kalau anak kita ramai 2, 3, lepas tu ada rasa dia tu. Karena anak saya pernah terucap, saya pernah rasa, ya Allah. Padahal kita pandang semua biasa, anak kecil, baby kan, kita cium dia di hadapan dia, rupanya dia perasan. Abi ni kita tadi sayang-sayang pun. Kalau dia pergi sekolah sejak kecil, orang abang dulu muda kecil macam tu juga, pergi sekolah kita cium, peluk dia. Tapi dia masih merasa bahwa dia kurang disayang. Takut ini tak elok untuk perkembangan anak. Maka tu kadang ada istilah intan payung lah. Kalau disebut Indonesia tu bahasa Indonesia, bahasa Banjar utuh. Ada yang kalau di Sulawesi ada namanya acuk. Tu anak yang paling sayang. Kemudian ecik, kalau perempuan ecik, acuk, anak yang paling sayang. Dalam hati saya tak akan menimbulkan jealous kepada anak-anak yang lain.
apalagi ditunjukkan ini beli sementara yang lain tidak. Nah ini tuan-tuan untuk pengkhususan kita supaya kita tidak menjadi orang tua yang takut nanti kita jadi masalah di akhirat gara-gara kita anak-anak kita itu menjadi seperti kita pilih kasih kepada mereka. Yang terakhir, orang-orang yang menceritakan sifat Rasulullah SAW tentu berkata, belum pernah aku melihat seseorang yang setanding dengan baginda, sama ada sebelum kelahirannya ataupun selepas baginda meninggal dunia. Hadis diriwayatkan Imam Tirmizi. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan gharib. Tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan yang sempurna kepada kita. Jadi kita nak mengatakan, ya Allah, angkatlah musibah bala ini. Kita takut selalu sering kita ucapkan, takut kita seperti tidak ridha terhadap takdir ini. Kita terima takdir ini, cuma kita minta keselamatan. Apapun kalau memang takdirnya bahwa belum diangkat corona ini, datang lagi istilah bentuk emaknya corona kan, Omikron, emaknya corona kan, Abdul Samad mau datang emaknya kah, atuknya datang lah. Tapi kita minta keselamatan, perlindungan daripada Allah. Takut kita kalau kita minta angkat seperti kita tidak ridha. Para kekasih Allah terhadap ujian Allah, mereka tidak pernah menolak. Tidak mungkin tidak ada wali di dunia ini yang mereka boleh berdoa kepada Allah untuk diangkat. Maka penyakit ini akan segera diangkat. Tetapi sifat mereka kekasih Allah itu, mohon maaf dengan bahasa, pantang mereka untuk menolak segala takdir Allah Subhanahu wa taala. Mereka meminta keselamatan, kesejahteraan daripada segala penyakit yang boleh membuat mengganggu mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita minta, mohon kepada Allah agar Allah selamatkan kita daripada kalau masih tetamu yang tak pergi-pergi ini masih di bumi ini, biarlah itu hak Allah Subhanahu. Kita minta keselamatan saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ta'ala ma'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halala wa tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bisril Fatihah bi karamatil Fatihah wa bi syafa'atil Fatihah ya farijal ham wa ya kashifal gham ya bal ibadi yaghfir wa yarham. Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma idfa' anna al-ghala, idfa' anna al-ghala bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa sallam. Amin amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf pada segala kekurangan dan kesilapan. Minta ampun dan maaf sekali lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu panjangkan usia kita, berkahi kita di bulan Rajab dan Sya'ban sampai bulan Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.